ya kaltik jun ejemplo, amado hermano, k'alal ya x-ochix jk'abtik a te ya kotzes bahel ta banti la sjam sba te bloque. Ts'ok te yakan te jnae. Ay kuts' te ya la tut cadena te k'atajtike. Tal te mach'a ya'tel ta Protección Civil, ja' naj ini ya sk'an jinel ta una vez, xchi jk'oblal. Ya ka'betik máquina ya jtoobtik kojel, xchi. Pero ya tal ta ko'tan ahorita, amado hermano. Bin ora te ya xu' ta pasel reparar, ja' te k'alal bin ora la awilix te jijneme. Te k'alal la apasix reconocer te necesita reparación te xchie. Pero kaltik, amado hermano, bayel vuelta ay ma ba jpastik reconocer. Ay bayel vuelta kaltik, a te jo'on te jnaje lek ay, wokoyal Dios teme lek ay te anaje. Pero ilame, kermanotak, tsajtayame. Ilame ta lek ta k'un te anaj teme lek aye, te akuxlejal sok te amamalale, te akuxlejal sok te awihname, te akuxlejal sok te awal anich'nabe, kermanotak. Ta ora ini ya kiltik bahel, ma me ja'uk ya kilbetik skuxlejal te yan familia, sino que ja' me ak'a kiltik jkuxlejaltik sok te ku'untike. Ya yal te Diose ya la sk'an ya yak' recuperación, xchi. Ja' te ya yal ta tseltal k'op, ja' te ya jcha'tajtik te xchie. Bin ora te ay bin ya, o te bin ora te ya xk'oht ta pasel te ya jcha'tajtik te xchie. Ja' teme ay mach'a ch'ayeme, amado hermano. Te ay mach'a ch'ayem te xchie. Pero ma ba ch'ayem, ay ta yutil jna, ay ta yutil anaj, hermano. Pero ma ba yak ta spasbe o ma ba yik'oj te Kajwaltik ta yo'tan te awihname, te amamalale o te awal anich'nabe. Pero ta stiempoil te ayotik ta ora ini, amado hermano, ya la sk'an te Kajwaltik te ya yich' pasel o ya jcha'tajtik, xchi. Te ya yich' pasel recuperar te xchie. Ayil yal xcha'jol, amado hermano, ya yich' pasel renovar. Te Diose ya sk'an ya xcha'ach'ubtes, ya spas ta yach'il, ya spas ta lek te binti te lek la spas ta sjajchibal. Pero por alguna razón jijnix, bohlobix, ayix ya'bakil o ay binti tsakotix a. Pero ta ora ini te Kajwaltik ya la sk'an ya yach'ubtes, kermanotak. Te jtut naj te k'alal jijne, la jkak' ta chajpanel, te k'alal och ta a'tel te mach'a ya sna'ik spasele, te jo'on te ma xtojob, ma ba ya xtojobon ta spasel te naje. Pero ma ba ya sta skuenta yilel te jnaje, xchion. Pero k'alal la yalbon te mach'a sna' spasele, ma liya, ya to xk'ax cha'oxeb k'ajk'al y k'alal ya xbehen ku'unkot te a'tele, yak awil bin yilel ya xjil, xchi. Melel nix, amado hermano, k'alal laj yo'tan te a'tele t'ujbil la jil, la jmulan te jo'one. Y jichotik nix ta sit te Diose. Bayel vuelta, amado hermano, te jo'otik como ch'ich' bak'etotik, el ta lekotik ya'iyel. Pero ya sk'an ya jk'ambeytik te Diose, a'bon kil teme ay banti ch'ayemone, teme ay banti jijnemone, teme ay banti ach'ubtesel ya sk'an te jkuxlejale, a'bon kil, ak'a jtaj ta ilel, xchihukotik, amado hermano. Porque ma ba ya xu' ta pasel reparar teme ma ba yak apas detectar te dañoe, kermanotak. Ma ba ya xu' yak ayich' pasel recuperar teme ma ba yak apas, amado hermano, ya apas detectar te ay bin ch'ayem awu'une, kermanotak. Y bin a te ch'ayeme, para empezar, ja' te lajix sbujts' ta ko'tantik slehel te sk'op te Diose. Ja' te k'alal la jkik' ta ko'tantik te Kajwaltike sok gana la jpastik recibir Cristo ta ko'tantik. Pero poco a poco ta skaj te awokole, te amel-o'tan, te bintik tal ta atojole, sjel ta k'unk'un atub bahel. Ya xtalat ta templo, jutsulat ta ya'iyel sk'op Dios. Pero ay bin ch'ayem awu'un, ja' te ya yal ta sjun Apocalipsis que has dejado tu primer amor, te xchi. Ay yu'un ay bin ch'ayem, amado hermano. Pero te Diose ya la sk'an ya skoltayotik. Pero ya sk'an yak apas reconocer te ay anecesidad te ja'ate. Kiltik, amado hermano, ta sjun Proverbios capítulo 22, verso 6, te xchije. Ay ka'teltik, amado hermano, para que te jun jnajtik, kermanotak, t'ujbil ya xk'oht, lom lek ya xk'oht, te sumet yik' ta ilel, ta a'iyel te anaje, ya la sk'an ya jnojptestik, xchi, te alal ta stojil be. Ay ka'teltik, amado hermano, para que yu'un te anaj o te afamilia lek ta stojol Dios, nojptestik la te kal jnich'nabtik ta stojil te beje, ja' te lekil beje, xchi. Aunque mamalix, ya yal te sk'op Dios, teme ya jnojptestik te ach'ixe, te kereme, aunque ya xmamalub bahel, ma ba ya yijkitay jilel te lekil beje, xchi te sk'op te Diose. Pero bayel vuelta jo'otik me'il tatilotik, en vez de que ya kalbetik te lekil beje te kal jnich'nabtik, ja' ya ka'betik yil te chopol beje. Ja' ya ka'betik snop te bintik ma lekuk ta pasel te kal jnich'nabtike, amado hermano. Ja' ya ka'betik bayel vuelta snop te utawe, te kontrainwaneje, te majtanba ta yutil te anaje o te jnajtike, amado hermano. Ja' yu'un la yal te pregunta ta sjachbal: ¿Cómo está tu casa? Porque Proverbios ya yal: Nojptesa te alal ta stojil be. Es cierto, te stojil be ya yale ja' te ya ka'betik yil te snopel te sk'op te Diose. Ja' te ya kik'tik talel ta ya'iyel te sk'op te Diose, ta sk'ayojtayel te Diose, ta sk'oponel te Diose, amado hermano. Ja' lekil be abi. Pero teme ya jpastik tebuk sujtotik ta jpatik, amado hermano, ¿bin ut'il ayat a te k'alal ya xtalat ta temploe, amado hermano? Sok ba stse'elil k'inal te ya xjajchat ta awayib, ya xbojotik ta templo, alnich'an la jchajpan mach te awal akapele, la me uch'a, ya me xbojotik ta yich'el ta muk' te jtatik Diose, xchiat bal, amado hermano. O ma'uk k'alal tutil wayan to melel lujbat ta nop jun, lujbat ta ix ta k'ax talel te k'ajk'al woje, cha'je, kux awo'tan, ay xchihotik bayel vuelta, kermanotak. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose: Nojptesa te alal ta stojil te beje. Como ja' me yutsil slekil k'alal ya xmuk'ub bahel, k'alal ya stsak yip te kereme, k'alal ya stsak yip te ach'ixe, teme stojil te bin la jka'betik snope, amado hermano, ja' me jich ya xkuxaj bahel ejuk te xchije. Ja' yu'un ya yal: ¿Quieres una casa mero lek? Jnojptestik te kal-jnich'nabtike. Teme ay jo'otik entre parejas, amado hermano, te winik sok te ants o te ants sok te winik, ya to kut jbahtik ta sit te kal-jnich'nabtike, hermanos. Te kal-jnich'nabtike nok'o me yilbel ejuk, amado hermano. Ya me snop ejuk te kal-jnich'nabtike. Pajel cha'bej k'alal bin ora ya me sta yijnam ejuk te akereme, k'alal ya sta smamalal te awach'ixe, teme ja'at ants te tulan yak awak' aba, ma ba kawich' ta muk' te amamalale, y yak asut ta k'op te amamalale, ja' nix jich ek te winike ya st'ax ta majel ejuk te yijname. K'alal ya snujpun te kal-jnich'nabtike, jich me ya snopik spasel ejuk, pero mach'a la snojptes, amado hermano. Mach'a la yak'be snop, mach'a la yak'be yil, jo'otik nix, kermanotak. Ja' yu'un te Kajwaltik ta ora ini ya yalbotik: ¿Bin ut'il ay te yutil te anaje? Teme jijneme, ma xamel awo'tan, ya jchajpantik, xchi. Teme ay bi ch'ayeme, ma xamel awo'tan, ya jtajtik xan sujtel talel, xchi te Kajwaltike. Dios nok'o sk'anbel o ya kiltik te yutil jnajtike, yu'un ya sk'an ya skoltayotik te Diose, como nopol xtalix, amado hermano. Como te ja'at te winikate la ya'bat jun awijnam, y te ja'at te winikat sok te ants te mamailatix te ayix ta awalanich'ane, k'alal ya xtal te Cristoe, ya la me sk'anbotik, amado hermano, jun informe: ¿Ban ay te k'al awalanich'nab te la jka'bate?, te xchihe. Ya la me kich'tik k'ambel te informe, kermanotak. ¿Banti ay te akereme, banti ay te awach'ixe, banti ay te axute? Y ja' xan teme nijtuluk ta ya'iyel sk'op Diose, hermanos. Ja' xan teme nijtuluk la sujtes yo'tane, ¿bin wan xchi jk'oblaltik yu'un te jtatik Dios te ja' la ya'botik te jbendicióntike? Porque k'alal mayuk te jbendicióntike, Kajwal, a'bon jtuluk te jkereme, a'bon jtuluk te kach'ixe, xchihotik ta sk'ambel te Diose. Y te Diose la ya'bat te akereme, la ya'bat te awach'ixe. Pero hermanos, ¿ju' bal awu'un snojptesel ta lekil be? Ja' me ya kich'tik k'ambeyel informe yu'un abi, amado hermano. Pero teme ay te kal-jnich'nabtik te namijem ta stojol ta Dios ta ora ini, ay, entonces ¿bin wan ya yalbon jiche te Diose? Nijtuluk te jkerem te ay ta stojol Kajwaltik. Ma xamel awo'tan, hermano. Lo bueno es que talat yo'tik y te Diose ya sk'an ya yal: Jo'on, xchi, ya xba jlejbat talel te ban ch'ayeme. Jo'on, xchi, ya jpas ta yach'il te bintik bojlobene, xchi te Kajwaltike. Ay un, amado hermano, si podemos darle palmas al Rey. Ma jk'abtik ta yich'ojibal ta muk' sbi Kajwaltik, amado hermano. Ya kiltik ta yan versículo ta ora nax, melel bajt te jtiempo, amado hermano. Ya yal Lucas 2:40. Bejbe muk'ubel te alal, ja' ta 2:40 ya yalbe sk'oblal te Kajwaltik te ch'alal ay k'alal niño Jesús te xchihe. Bejbe muk'ubel te alal, xchi. Bejbe yich'bel yip, yak ta nojel ta sp'ijil yo'tan sok te yutsil yo'tan Dios ay ta stojol, te xchihe. Papá, mamá, jichuk la sk'oblal kal-jnich'nabtik te bin ut'il ya yal ta Lucas 2:40, te xchi, te k'alal bejbeuk laj me muk'ubel, pero bejbeuk laj me yich'bel yip, y bejbeuk laj me te yo'tan ta nojel a te ta binti leke. Ka'teltik ta stojol Dios, amado hermano. Deber de papá y mamá, ja' te ya ka'betik yil te lekil beje. Y te k'alal ta muk'ubele, kech konuk laj ta ayin sp'ijil sjol, pero ta stojol te ya'tel te Kajwaltike. Yak ta nojel ta sp'ijil yo'tan, xchi, sok te yutsil yo'tan Dios ay ta stojol. Awa'iy, amado hermano. Teme yak awa'bey yil te lekil be te awal anich'nabe, te kal jnich'nabtike, amado hermano, lek laj, xchi, lek laj yo'tan Dios yu'un, xchi. Ay la yutsil yo'tan Dios ya xtal ta stojol te kal jnich'nabtik teme lek la jka'betik yil te lekil bee. Pero mach'a sdeber, mach'a ya'tel, amado hermano, jo'otik te me'il tatilotike o te tatil sok te nanile, amado hermano. Ayal te ta banti primero yu'un Samuel 2:18, ayal. Ya kiltik xan yan kerem, te kerem Samuel, xchi, yak yak'bel sba ta abatinel ta stojol Jehová. Axan te awu'une, hermanos, te hermanas, axan te kal jnich'nabtike ay ba ta abatinel ta stojol te Diose. Banti ay te awal anich'nabe? Banti ay te kal jnich'nabtike, kermanotak? Ay, ma xbonix ta templo abi, ma'uk hermano, ma ba nok'o kutbelat. Nok'o jnopeltik te Dios ya ja' la jich ya sk'an te kal jnich'nabtik te la ya'botike, te yakuk la jka'betik snop, ya la jka'betik snop spasbeyel ya'tel te Diose. Pero bin ut'il yak awa'be snop, ja' te ja'at primero yak awak' aba ta abatinele. Ja' te ja'at primero yak ali'ayoni, tatik pastor, ya jk'an ya jpas servir ejuk te xchijate. Como k'alal la yilat te akereme, te awach'ix te yak apasbel servir te ja'ate, ya me snop ejuk te awal anich'ane. Pero teme ja'at, ja' to ya xtalat a te yolilix, ayix ta jalel sk'op Dios a, hermanos, jich ya snop ejuk te kal jnich'nabtike. Jich ya snop ejuk, ja' ba sajk'an taluk te akerem teme ja'at ma xtalate. Ja' yu'un te ay keremetik te ma ba yak ya'iyik sk'op Dios te sme' statike. Mero wokoyal Dios yu'un, amado hermano. Porque ya spasik tal fuerza te ala kereme, te ala ach'ixe, y ma ba li' ay te sme' state. Pero ja'at me'il tatil te li' ayate, jpastik xan fuerza. Ka'betik xan yil te lekil be te kal jnich'nabtike. Ka'betik snop te kal jnich'nabtik te spasbel ya'tel te Diose, amado hermano. Abatinel ta tseltal k'op, ja' te yal te servidor ta kaxlan k'ope. Bayel vuelta te jtatik pastor te ya xtuunbot skuxlejal te Kajwaltike, teme mach'a sk'an ya yak' sba ta abatinele, ak'a me yal, xchi. Ya xk'opojon sok, xchi te jpastortike. Pero bayel vuelta ya jxi'tik a, pero es que lom sajbe ya xk'otik. Ja' abatinel ta stojol Dios abi, amado hermano. Ya xtalik las 8 te mach'a mero puntual ya xjul te hermanoetike las 8. Un hora antes te ya xjajch te servicioe, ya xtal smesik na. A, pero mayuk a jmes na ta jna. Ja'uk to bal xa te ta sna Kajwaltik, hermanos. Ak' aba o kak' jbajtik ta abatinel. Mayuk a jtsob k'a'pal ta jna, bin yu'un nax ba jtsob k'a'pal ta sna ta templo. Jpastik, hermano, jun bendición. Teme la awich'tik konel ta spokel te ala baño, jpoktik sok sbujts' ko'tantik, amado hermano. Aunque ma ya la pok ta ana, pero t'ujbil te yakuk xu' ku'untik spokel ejuke, ma xlajotik yu'un, amado hermano, sino al contrario, teme la apok ta lek te sbañoil te sna te Kajwaltike, kermanotak, bendición yak ata, yak yilbelat te Diose, amado hermano. Y como ya ya'bat bendición te Kajwaltike. Y todavía, amado hermano, te anich'ane, te akerem, te awach'ix ya yilat te nok'olat ta sapel te baño ta stojol te Kajwaltike. Ah, pero te jpapae la yak' sba ta abatinel. Ya jnop ejuk, xchi te kerem ach'ixe. Ja' yu'un, hermanos, ay ka'teltik. Jk'anbetik Kajwaltik te yak skoltayotik primero te jo'otik te me'el mamalotikixe, te ya kak' jbajtik ta abatinel ta stojol te Diose. Que le roguémosle al Señor, amados hermanos, que nosotros podamos ser servidores. Porque allí está el beneficio, amado hermano. Los hijos, tus hijos, van a ver que tú sirves a Dios y van a aprender también ellos, kermanotak. Pero teme ma'uke, ma me ba nok'o ka'beltik yil jiche te lekil beje. Ta bahel te jtiempoe, pero sna'oj Dios. Yil ta primero Samuel capítulo 2 verso 26, jich ya yal: Lek ilbil te tut alal ta stojol Dios te xchije. Yan te kerem Samuel kechkon ta muk'ubel sok lek sk'oblal yak ta k'oel ta stojol te Dios sok ta stojol te ants winiketike, xchi. Awa'iy, amado hermano. Lek ilbil ta stojol Dios te ala kerem Samuel te xchije. Pero ma ja'uk nax ta stojol te Diose, sino que ta stojol ants winiketik lom lek ta ilel te ala kerem Samuel te xchije. Hermanos, awa'iy a te sk'op te Diose. Como te kerem Samuel a'bot ta stojol Dios y yak spasbe desde tut to a jajch ta a'batinel ta stojol te Diose, lek ilot yu'un te Kajwaltike, amado hermano. Y te skuxlejal te ala kereme lom yan laj ta ilel a, xchi. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose, sok lek sk'oblal yak ta k'ohel ta stojol Dios sok ta stojol te ants winiketik, xchi. Pero ¿cuántos quisiéramos, amado? Ya kiltik ta kaxlan k'op, amado hermano. Para que yu'un pajaluk ya jtatik te jbendicióntike, amado hermano. Ya kiltik ta banti primero yu'un Samuel, capítulo 3, verso 26. Jich ya yal te sk'op te Diose. Mientras tanto, el joven Samuel iba creciendo y haciéndose grato delante de Dios, xchi, y delante de los hombres. Awaye, amado hermano. Lek ilbil ta sit Dios te kereme, como lek te bin ya spase, y lek skuxlejal ta stojol te ants winiketike. Pero banti la snop, kermanotak? Mach'a a'bot snop yu'un, ja' nix te sme' state. Y Dios a'bot bayel bendición yu'un te kereme. Teme ya jk'antik, amado hermano, jo'otik te papayilotik y mamayilotik, ya yich' bayel bendición te kal nich'nabtike, ka'betik yil te lekil beje. Ka'betik yil te ya'tel ta spasel ta stojol te Diose, kermanotak. Amén. Ya kiltik xan ta ora bajel te tiempo. Primero Samuel capítulo 3, verso 1. Te kerem Samuel la yak' sba ta a'batinel yu'un Jehová ta stojol Elí. Awaye, amado hermano. Ja' yorahil a te ma ba nopik tal te sk'op Jehová sok te bin ya x'a'bot yil ta najal sitil te xchihe. Awaye, amado hermano. Te kereme la yak' sba ta a'batinel, xchi, yu'un Jehová ta stojol Elí. Ay stat espiritual te Samuel, ja' te jtatik Elí te xchi. Awaye, amado hermano. Ja' xan te awu'une la awalbeyex, ch'ujumeya me sk'op te pastore. Pásame te bin ya yalbat te pastore, xchiotik bal. Ma xawich' ta cuenta te bin ya yalbate, xchiotik bal. Bin o kalebeltik te kal jnich'nabtike, kermanotak? Bin o ka'betik snop te kal jnich'nabtike, amado hermano? Te la jka'iy te naxe, nok'o ta nitej jchikintik kutsil jlekiltik te yakuk xu' ku'untik spasele. El joven Samuel servía a Jehová en presencia de Elí. En aquellos días escaseaba la palabra de Jehová y no eran frecuentes las visiones. Awaye, amado hermano. Joven, kerem, yak' sba ta a'batinel ta stojol Dios, pero ja' sjok te a'bat yu'un Dios te Elí sbijile. Ay che, kermanotak, ay te awal anich'nabe, ay kal jnich'nabtik, ayix kuntikiltik teme jich ya xk'opojexe. Ka'betik yil spasbel ya'tel te Diose. Ka'betik, hermanos, jpastik fuerza te ya jtikuntik talel te kal jnich'nabtik te k'alal ay nojptesel yu'un te ach'ix kereme. Te ayuk bin ut'il te kal jnich'nabtik ejuke ya spasbe bahel ya'tel te Dios, te ja'uk ya xp'ijubtesot yu'un. Li'i Elí, te li'e Víctor López sok te jnantik Leslie. Kak'tik ta stojol Dios, amado hermano, ja'uk ya sp'ijubtesbotik ta skuenta sbijil Kajwaltik. T'ujbil, amado hermano. Porque, amado hermano, ta skuenta bayel bendición yich'oj, pero ya xk'axon bahel ta ora nax ta primero Timoteo 4:12. Ilawil, amado hermano. Pero bayel vuelta te me'il tatil la yal bin ya xtujun a, mato bi xana' spasel a, xchihotik. Lom tuta to mato xtojobat, ay akutik te kal jnich'nabtike, pero te Timoteo, kermanotak, jich jalbot: Ma me ayuk mach'a ma xyich'at ta kuenta yu'un te jkolel winikat. A'beya yilik bin lek ta pasel, xchi sk'oblal te Timoteoe. Awa'iy, amado hermano. Te Timoteo kerem, ma yu'unuk muk'ul winikukix, kerem, xchi te sk'op te Diose. Pero ya yal ma me ayuk mach'a ma xyich' ta kuenta, ma xyich'at ta kuenta ta skaj te keremate. Ja' me xapas, xchi sk'oblal, a'beya yilik ta pasel te bin leke. Porque jich ya yal a'beya yilik bin lek ta pasel te mach'atik ya xch'ujunik te xchi. Awa'iy, amado hermano. Te kereme ja' la yak' ta ilel te bin lek ta pasel, pero ban la snop te kereme. Ya xcha' sujtotik, amado hermano, ban la snop te kerem Timoteo te bin lek ta pasele. Ay mach'a a'bot snop yu'un, amado hermano. Y ya kiltik te ya jpastik analizar leke, amado hermano, te Timoteo ay ta yojlel me'el mamal. Pero jalbot yu'un te mach'a te stat o te consejero xkaltik, amado hermano. Ma me amel awo'tan yu'un, aunque keremat te ayat ta yojlil te me'el mamale. Ja' me xawak' ta ilel, ja' me xawak' ta nopel, ja' me xawa'be yil te bin lek ta pasel te yantike, xchi. A'be ya yilik ta skuenta ak'op. Bin ut'il ya xk'opoj te akereme. Bin ut'il ya xk'opoj te awal anich'nabe, amado hermano. ¿Cómo habla tus hijos, amado hermano? A'be ya yilik ta skuenta ak'op. Ja' talel, xchi sk'oblal. Sk'uxul awo'tan, xchi sk'oblal. Sch'uhunel awo'tan, hermanos. Kiltik ta kaxlan k'op, amado hermano, no importa te ma ba k'axon cha'laj ku'untik tema ini, amado hermano. Pero bayel sk'oblal, kermanotak. Akiltik ta 4:12. Ay jalbot yu'un, ninguno tenga en poco tu juventud, sino sé ejemplo de los creyentes en palabras, xchi sk'oblal. Away, amado hermano. Ja'at kerem. Aunque keremat, nojesa ta awo'tan te sk'op te Diose. Porque ya me sta yorahil te ayat ta yojlil te yantike. Spisil te bin ya xlok' ta aweje, ja'uk me t'ujbil, ja'uk me te bin yak'beyejat te Diose, te xchi sk'oblal. Jich akiltik conducta, xchi away, amado hermano. Away te kereme, amado hermano, jalbot laj, ayuk la sk'uxul awo'tan, te xchie. Pero banti la snop te k'uxul o'tanile? Ay mach'a a'bot snop yu'un, kermanotak. Te espíritu, fe y pureza, te xchi, ayuk sch'uhunel awo'tan, xchi sk'oblal ejuk. Y te tojuk yak awak' aba, xchi sk'oblal. Ay uche, kermanotak, mach'a ya sk'an te jichuk kal jnich'nabtik te bit'il skuxlejal, ja' i kerem ini. Kerem, xchi. Pero ja' la ayak' ta ilel te bin lek ta pasele. Buena enseñanza yich'oj te kereme. Ja' xan te awu'une jich ba yich'oj. Teme ma'uke, ma me xch'ay ta awo'tan te la jkiltik te primera parte, Dios ya sk'an ya xchajpan. Dios ya sk'an ya ya'be snop. Si hasta el momento te jkal jnich'nabtike, kermanotak, lom k'atal la xbeen. Porque jo'otik nix ma ba la jnojptestik te k'alal tuto ae, ma me tanto xamel awo'tan yu'un, ja' nax k'opon a Dios. Kak'tik ta stojol Dios. Te ay bin ut'il jun k'ajk'al jich ya xk'oht te skuxlejalik te bit'il kerem ini, te bin ut'il ya yak' ta ilel te bin lek ta pasele, te ya yak' ta ilel te lekil a'tele, te k'uxul o'tanil, te sch'uhunel o'tanil, sok te manchuk ya sle smule, kermanotak. Ja'uk jich ya sk'an ko'tantik abi, amado hermano. Y ya sk'anbat Dios te ja'uk jich ya jpastik, ya jnoptik spasele, kermanotak. Amén. Ma jna' teme ya to xchiknaje, kermanotak. Me sorprende Timoteo, porque le estaban aconsejando, sino sé ejemplo de los creyentes en palabra, te xchije. Kerem. Ma yu'unuk sakix sjol, amado hermano, pero ta jalbel ejemplojukat, xchi sk'oblal. Ja' xan te jo'otike, amado hermano. Ja' xan te ku'untikiltike, ja' xan te kal jnich'nabtike. K'ambeytik Dios ejuk, aunque namal ay ta ora ini, la yal te Diose, ya jlejbat talel, xchi, ya kik'bat talel, ya jcha'tajtik te banti ch'ayeme, xchi te Kajwaltike, amado hermano. K'opontik Dios yu'un, kermanotak. Teme ay mayuk ta stojol Dios te awal anich'nabe, kermanotak, k'opontik Dios yu'un. Te ja'uk Dios ya yik' sujtel talele. Ya xtal porque Dios ja' sna' bin ya spas stukel, amado hermano. Pero jk'ambeytik te Diose. K'opontik te Diose, amado hermano. Ya xwilon k'axel li' ta banti ini, kermanotak, ta schebal Timoteo 1:5, jich ya yal: Ya xtal ta ko'tan te sch'uhunel awo'tan te melel ay ta awo'tan, xchi sk'oblal scha'jol. Ja' nix me te sk'oblal te kereme, amado hermano. Ya xtal ta ko'tan te sch'uhunel awo'tan te melel ay ta awo'tane, xchi. Lom bayel sch'uhunel yo'tan te kereme. Ay sch'uhunel yo'tan te kereme, amado hermano, pero mach'a a'bot snop yu'un. Ya sujtotik xan yan vuelta. Ja' nix te sme' state. Ja' nix, amado hermano, te mach'a ay ya'tel ta stojol Dios yu'une, nojptesot yu'un te kereme. Te najil ay ta yo'tan te chuchu' me'el, away, amado hermano. Kiltik ta kaxlan k'op. Teme li' ya k'alal xlaj kilbey ya jk'opon Diosi, may bi spas. Trayendo a la memoria la fe no fingida, xchi away. Te Timoteo, amado hermano, te sch'uhunel yo'tane ma ba sbajbajuk na, sino que mero melel, xchi te sk'op te Diose. Ya yal scha'jol: La cual habitó primero en tu abuela Loida, xchi. Y en tu madre Eunice. Entonces, teme ay kal jnich'nabtike ka'betik snop, ka'betik yil te binti leke, ka'betik, primero kik'tik tal ta templo. Y te ja'at te la yach ta templo, ak'a aba ta abatinel ejuk como papá y mamá, para que k'alal ya xmuk'ub te akereme, te awach'ixe, yakuk snop abatinel yu'un ta stojol Dios ejuk. Pero teme ja'at yak alajinbe yip yo'tan, hermanos, hermanos, ya me kak'tik informe ta patil, ya me xk'o kak'tik cuenta ta stojol te Diose. Pastik fuerza jo'otik, amado hermano. Ch'ayem te akereme, ch'ayem te awach'ixe, pasa fuerza ta stojol Dios. Y jun k'ajk'al te Dios ya yik'bat talel te mach'a ch'ayeme. Ya yil te li', amado hermano, ya yal te xchuchub me'el te kerem ini, lom bayel la xch'uunel yo'tan. Y por lo tanto te stut mam, ma jna' bit'il ya awalik ta tseltal te ja'exe, te snietoe, amado hermano, ay xch'uunel yo'tan ejuk, pero banti la sta ta ilel, banti la snop. Ja' la yilbe skuxlejal te xchuchub, según te ya yal te sk'op Diose, ja' te xchuchub Loida te xchie. Te achuchub me'el Loida, lom bayel xch'uunel yo'tan, xchi. Ja' yu'un ya kil te jichnix ay xch'uunel awo'tan, xchi sk'oblal. Pero también te snan Eunice te xchie, te amama Eunice, ja' nix jich lom bayel xch'uunel yo'tan ejuk. Ja' yu'un ya jna' te ay xch'uunel awo'tane, xchi sk'oblal te kereme. Ya xan te ja'ate, hermanos. Ja' xan te jo'otike, bin wan nok'o ka'bebetik snop jiche te kal jnich'nabtike. ¿Qué le estamos enseñando a nuestros hijos, hermanos? ¿Qué le enseñamos a nuestros hijos? Porque ja' te chuchub me'ele la ya'be yil te ya sk'an ayuk xch'uunel yo'tan te kereme. Y muk'ubix te kereme, y ta sit te ants winike ya x'ilot, ya xtajot ta na'el te lom bayel xch'uunel yo'tane. A, pe ja' kerem in ay xch'uunel yo'tan. Como jich te xchuchub me'ele, como jich te snane, jich te smamaje. Entonces, cosa positiva. Pero te ja'uk te kerem ini te chopoluk stalele, amado hermano. A, pe yu'un nix jich xchuchub me'el a, mine ja' yu'un tey lok' talel a. Jich nix ya'tel te bit'il sme' state, xchi jk'oblaltik, amado hermano. Ja' yu'un ya sk'an ya jtsaj ta jbajtik, kermanotak, ya jk'ambetik te Diose te yakuk skoltayotik sok te kal jnich'nabtike. Que nos siga hablando el Señor. Aunque k'ux, k'alal ya kil ini, amado hermano, nok'o kich'bel ejuk. Ma ja'ukat nax nok'o kich'bel ejuk, kermanotak, porque ya yal ya xtal ta ko'tan te xch'uunel awo'tan, te melel ay ta awo'tan te xchie. Ja' xan te ja'at ay ba xch'uunel awo'tan. Bin la awa'be yil te akereme, te awach'ixe. Porque primero ta me'el tatil. Ya xk'axon ta yan, kermanotak, jich ya yal: Alnich'anetik, ch'uunbeyejek me spisil smandar te ame' atatik, yu'un ja' lek yo'tan yu'un te Kajwaltike, te xchie. Pero bayel buelta te kal jnich'nabtike, amado hermano, ma xch'uunbotik te jmandartike. Ya kalbetik te k'ope, tsitsele, ma xch'uunbotik, pero bi yu'un. Pero ya kil bahel xan, amado hermano, es que jichotik ejuk k'axon k'opotik ta stojol te jme' jtatike. Bin ut'il ja' k'an xch'uun k'op jiche te kal jnich'nabtik, teme ma jo'okotik primero la jch'uuntik te k'ope. Amén. Amén. Ay to amén, mayukix amén. Wojey la kich'tik jalbeyel: honra a tu padre y a tu madre, xchi. Ay mandaril k'ax wojey. Te mach'a ma la ya'iy ya kal ta tseltal k'op: Ich'a ta amuk' te atat sok te anane, te xchie. Pero bayel buelta, amado hermano, ya kich'tik ta muk' te nanile, ja' xan te tatile. Y ja' nax te wojeye la jkil te bila spas te balumilale. Ujule, hermano, jochojile te snajul nichime. K'an jmambe snichim jnantik pastora y ma la jtaj te nichime. Jocholix te najul nichime. Ban bajt ta stojol naniletik. Pero bi yu'un te ja' nax te mero ta sk'ajk'alel lajuneb yu'un mayoe. Ja' yu'un le debo su regalo a mi mamá pastora. Pero k'alal la jkil jochol te florería, amado hermano, no solo el 10 de mayo, no sé si porque pa consolarme, no solo el 10 de mayo se merece flor a mi pastora, a mi mamá. Cualquier rato le voy a comprar su flor, xchion, amado hermano. Pero ya yal te sk'op te ch'uunbeya, ich'a ta muk' te atate sok te anane, xchi. Mandaril yu'un Dios, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. Pero, amado hermano, nuestros hijos no nos respetan. ¿Por qué? La yal jun una enseñanza a mi pastor. La yalbon jun enseñanza. Teme ma xch'uunbat ak'op te akereme, te awach'ixe, pasa analizar primero bin ut'il ayat ja'at, xchi Santo Dios xchi. Ja' xan te ja'ate, yan ba sch'uhunbat ak'op te akereme te awach'ixe. Y teme ma ba sch'uhunbat ak'ope, repenta jich a te k'alal keremotik to ae, te k'alal jich ch'iyotik talel te jk'axon k'opotike, ja' yu'un ta ora ini yakix kilbeltik te kal jnich'nabtike. Porque spisil ya yil, amado hermano. Repenta te atat, te ja'ate, te apapa, te ananeke, jich nix kuxaj tal ejuk. Ma xyich' ta cuenta te amamuche, ma xyich' ta cuenta te achuchu'e. Ya sut ta k'op, ya stsul k'inix te amamuche como mamalix. Y jich la jpastikix ejuk, y jich ya kich'tik pasbeyel ejuk, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose: Alnich'anetik, ch'uhunbeya spisil smandar te ame atatike. Teme ya jk'antik te kal jnich'nabtik te jich ya snopik spasel, ja' ay to k'opontik Dios yu'un, amado hermano. Teme jo'otik ay ta jcuentatik te kal jnich'nabtik te ma ba ya sch'uhunik te mandare, te consejoe, te razone. Teme repente sut jsitik ta ilel, ta yilel, teme ma ja'uk kich'ojtik talel te herencias ancestrales te ayal te bayel buelta jnopojtikixe. Como teme ja', amado hermano, ay mach'a ya nax xu' ya stuch' te wa'ye, ja' te Kajwaltike, ja' te jtatik Diose, ja' te ya jk'ambeytik te jtatik Diose, lok'esajix Kajwal, ma jk'anix. Mero ko'tanuk te jichuk jkerem te bit'il ya sch'uhun te k'ope, te ayuk sch'uhun yo'tane, te ayuk yak' sba ta abatinel ta atojole, te ja'uk ya spas te bintik leke, ma jk'anix te ya yak'on ta k'exlale, xchihukotik ta stojol te Diose, amado hermano. Ya xu' yu'un stukel te Diose. Ja' yu'un che kermanotak, ya kil xan jun versículo ta bahel te jtiempo, pero ya kil jun versículo. Ja'ex sme' statex, ma me xawak' ilinuk yo'tan te awal anich'anik, xchi, skuenta yu'un ma ba ya xlaj yutsil yo'tanik a, xchi. Porque bayel buelta jo'otik como me'il tatilotik, jo'otik ta jkuentatik te ya xlaj sbujts' yo'tan te kal jnich'nabtike. Ay lom tulanotik, ay lom ma yu'unuk ya xjelawotikix a, kermanotak. Pero ya la sk'an tsajtabil, kermanotak. Te ya k'alal ya jtsitstik, ya jnojptestik te kal jnich'nabtik, ya la sk'an tsajtalbil. Manchuk ja'uk te ya kuts'intik o ya jintik o te ya kak'tik ilinuk, kermanotak, o te ya xbohlob te yo'tane. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose: Ay muk'ul o'tanil, te xchije. Ya yal ta banti ya xwijlon k'axel teme ya jtaj ta ora nax. Kil teme ma ba xch'ayon. Bueno, es que ay jun versículo, hermanos, te banti ya kil y te ya jk'opon Dios a, ya xlok'otik bahel. Ta banti jun Malaquías capítulo 4 verso 6. Ja' ya yak' sujtuk yo'tan te tatil ta stojol snich'nabik, sok te yo'tanik te yal snich'nabik ta stojol te tatiletike. Teme ma'uke ya xtalon sok ya ka'be castigo te k'inale, xchi te Jehová. Away, amado hermano. Teme ma ba lekuk ta yutil jnajtike, teme spisil te bin la jkiltike mayuk ta yutil jnajtik, jk'ambetik te Diose, porque ya yal, ya yak' sujtuk yo'tan te tatiletik ta stojol te yal snich'ane, sok te yo'tan te alnich'an ta stojol te tatiletike, xchi. Ay esperanza, amado hermano. Ja' yu'un la jkal ta sjajchibal, teme yutil ana' jijnem ta skuenta te ja'at y jo'on ma ba la jna'tik snojptesel, jo'otik ta jmultik, ta jkuentatik te chopol te kal jnich'nabtike. Tenemos esperanza en Cristo Jesús. Ja' te ya yal te ja' la ya yak' sujtuk yo'tan te ko'tantik ta stojol te kal jnich'nabtike y te alnich'an ta stojol te sme' state. Ja' yu'un ta ora ini ya jpajat ta invitar, amado hermano, jk'opontik Dios. Orémosle a Dios, amado hermano. Roguémosle a Dios, kermanotak. Te yakuk ya'botik kal jnich'nabtik, que le sirvan al Señor, que le crean al Señor. Te ejemplouk te kal jnich'nabtik ta stojol te balumilale, kermanotak. Pero bin ut'il ya xu' ku'untik, ja' te ya yal te sk'op te Diose, ja' te jo'otik primero como me'il tatilotik te ya jpastik xan te fuerzae, amado hermano. Porque spisil te bin ya spas te kal jnich'nabtike, ja' me ejemplo te bin ut'il ay te akuxlejal te ja'ate. En resumen, spisil teme lek te bin ya spas te akereme, te awach'e, yu'un jich la apas te ja'ate. Teme chopol te bin la apase, yak spasbel te awal anich'nabe. Jo'otik me jkuentatik, kermanotak. K'opontik jiche te Diose. Pero kalbat jun xan k'op. Teme la apas aba identificar jich te kal jnich'nabe, ma ba mero xtojob te xchiate. Ma ba ya jtze'laj jbajtik, amado hermano. Pajal ku'untike ja' sk'op Dios ini. Pero te bin smuk'ul ko'tantik ja' te ya yal te Dios ta ora ini. Ta banti último versículo ya kil ta sjun Efesios capítulos. Ya kil bahel, ay, ya kil. Bueno, ya kil te ma jtaj ta ora, kermanotak. Ay jun versículo ta sjun Efesios. Ja' te ya yal: Ja' yu'un tsajtaya me abajik ta lek bin ut'il ya x-ayinex ta k'inal. P'ijanik me, ma me jichukex te bin ut'il mach'atik ma sna'ik k'inal, te xchije. 1 Efesios capítulo 5, te verso 15, te xchije: Mirad, pues, con diligencia cómo andéis, no como necios, sino como sabios, te xchije. Tsajtaya me abajik te bin lek, ta lek te bin ut'il ay ya x-ayinex ta k'inal, xchi. Tsajtay jbajtik, amado hermano. P'ijukotik laj me, xchi te sk'op te Diose. Manchuk laj me jichukotik te bin ut'il mach'atik ma sna'ik k'inal, te xchi. Sigue jk'opontik Dios, amado hermano. Jk'opontik te jtatik Diose, no como necios, sino como sabios, xchi te Kajwaltike. Mirad, pues, con diligencia. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini, Kajwal. Ya jk'ambat te auxilio, socorro, ya jk'ambat koltayel, Kajwal, como tatil, como ayon ta atojol, Kajwal. Te ayuk bin ut'il t'ujbil ya xk'ot te jnaje. Te ayuk bin ut'il mulantik sba te jnaje, Kajwal. Sok ta stojol te kijname, ta stojol te kal jnich'nabe. Koltayawon kuxul Dios, ma xtojobonkotik ta kuxinel, ma xtojobonkotik ta ayinel, ma xtojobonkotik li' ta sba te balumilal bael ya xjowiyonkotik, Kajwal. Pero te bin ya jkilkotik ta ora ini, Kajwal, ja' te spisil te bintik lek ya jpaskotike. Ja'nix jich ya snop spasel euk te kal jnich'nabkotike, Kajwal. Spisil bin chopol te ya jpaskotike, ja'nix jich ya snop spasel euk te kal jnich'nabkotike, kuxul Dios. Pero koltayawonkotik sok te pueblo te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini. Te yakuk xu' ku'unkotik spasel te bintik leke. Ja'uk ya xu' ku'unkotik ya'beyel yil te kal jnich'nabkotik te bintik mulantik sba ta pasele, Kajwal. Awokoluk kuxul Dios, awokoluk jtat, awokoluk Padre amado, ta skuenta sbi Kajwal Jesús. Ja'uk te Ch'ul Espíritu awu'un te ya skoltayonkotike. Kajwal, teme ay mach'a jowiyem te yal snich'nabe, ay mach'a ch'ayem te yal snich'nabe, awokoluk a Kajwal, awokoluk a kuxul Dios. Koltayawonkotik, koltayaxawonkotik, a'bon sbujts' ko'tankotik, yip ko'tankotik. Kajwal, te ayuk bin ut'il yak awik'bonkotik sujtel talel a te kal jnich'nabkotik. Ayuk bin ut'il yak awik' sujtel talel te ants te ma ba ya sk'an ya spas sba te awa'tele. Ayuk bin ut'il yak awik' sujtel talel te winik te ma ba ya sk'an ya yak' sba ta abatinel awu'une. Melel teme ya yil a te alnich'nane, te ke ach'ix kereme, te sme' stat ya yak' sba ta abatinele, jich me ya snopik ejuk. Awokoluk Kajwal, koltayawonkotik, nojptesawonkotik xan kuxul Dios. Jamboj chikin ko'tankotik kuxul Dios, te ayuk bin ut'il ya jna'bekotik skuentahil y sobre todo ya xu' ku'unkotik snopel spasel. En el nombre de Jesús. Muchas gracias, papito lindo. Muchas gracias, maravilloso Dios. Ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Wokol awal Dios Tatil, Dios Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Amén, amén y amén. Gloria sea al Señor.